Сағым Мырзаға мен сұрау бергім келіп тұрады. Сағым Мырза, инстабарақшаңызда бат-баттың хайп жаратып тұрасыз, маған хайп сізге емне алып келеді? Мен ошол сұрауға жауап беріңізші. Хайп маған кайп алып келеді, деп пе? Хайп маған... Сізден кеңес шығалып, мен да хайп жаратай. Азыр жасап басап келеді. Арғайсы балдарымен сұратқа түсіп па? Келіңіз әнді жауапты қалы? Мен негізі өзім хайп деле жаратпайды. Хайп мен жаратады тоқ. Хайп мен жаратады. Хайп мен артыман іздейді дөбі. Тамаша, өткенде бірі комментарий жазып қойтыр, айығы бүлдім бірақ жаңа. Бір сеті қарасам, өзімді де инстаграм бірақшан барсам, көмінші қыздар мен екен. Жазып қойтыр. Аялдардан Анжелика ерге тейбет көрді, еркектерден сен үйлен бүттің. Ошын жасып айттыр, бір сет айы күлкім келді. Бұл біздің шығармашылықтағы мен клиптерімді башқарыштыраған ең чоң өзгөчөлүгүм мырзалардан. Мен клипіме башқа мырза қатышып айтты. Мен өзім қатышам. Анан ар клип тартқанда ар башқа қызменен тартасында. Анан берілі қызменен тарта өзің дағы болып өйтті, мысал үшін. Анан ар башқа қызменен тартқанда ошыл қызменен видеоға тартып, келгізіп, жақында клип дегенге шығарымға тұрға келіп. Анонсы. Анонсы шығарымға тұрға келіп бұлар. Анан ошыл мезгелдері бұл дағы баштады, дегенесін. Бұл ұсын, дей. Мойны боласын? Мойны боласын. Мойны боласын, қашын жәрдіңіз. Екен сауын, келесін. Ошын жерден. Ошында болып көбінші бәрі тұрар түсініңіздер деген нәрсені айтам. Жашуды мен жақсы таныған инсандар бар. Жашуды өте қандай... Жашуды деген арғандай жинді қатын алғандай. Анан баяғы адына лөпті қотты, бір адам түсінің ошында инсандарын қатарына келеді. Мұнашында. Ең соның? Ең соның.